Jotono yapha khorokdi. Jotono yapha khorokdi. Oro ang sana muchungma khai, chini bubagra bachaiman digi thanai, ang nongni bwskango kok thaisa thani sai khwnariyone, tamni hwnkhe phai nong bwskango sanai, tamni hwnkhe chini oro thaisingo nongno sinimung riwi phunuk riwi tei bini achukthai achuknani bagwi koinai. Dokhin Pordobilo chwng chini primary committee khaui tabukno paidrop. Tamni hwnkhe chwng chini oro just Bongsiram kami o, Bongsiram hati o chwng oro kuthumlai. Tabukno chini primary committee, YTF, TWF, plus chini main party tei booth committee khaui chwng tabukno paiwi chini panda no ses khai rijak. Chini 40 ward betiko chwng khaikha, nine member, nine body tei chwng jotono omo hai khe khalaikha primary committee o je tongmani YTF plus TWF plus main party. Hwnkhe or tini oro simi khajak tongna tei kubun jaga bo 12 Apsighat ADC ni 12 tei kubun jaga bo khajagwi tong. Chini o 12 Ramchandraghat constituency jotono step by step thangwi tongo, khai tongo. Tini prai 12ta, hoito 10ta wngkhana ani knowledge o. Hwnkhe chwng je miyan simi je 25 tarik simi chwng suruat khai phaimani. Tini swk jora chwng khalaini tongo, chaitoklai tongo chini Greater Tipraland ni movement ni bagwi. Chini bubagrani jeta naikolmangni tei chini EM sir Sohel Debbarma ni twidulmung bai. Lukurokni response rok bahai rok mano khatani o? Lukurokni response bwtwi rok man? Chini lukurok to belai response kaham no. Chini thansa ni manwi jotono phaijak. Tei chwng tei kunu uanana kwrwi chini 2023 ni jeta election o chini bubagrani thani chwng phan yapharwi tongo. Chwng 2023 ni bisingo no chwng chini Tiprasa no phiyokjaknai chini thansa ni mari tei no. Nong 2023 ni naharmung bwswk kwrak khe naharjagwi tong tabuk? Belai kheno kwrak chini Tiprasa hayungo jotono chwng thansa o sopaijak. Chini bubagrani jeta naikolmung, chini bini emang no, chini Greater Tipraland swnamna bagwi chini Tiprasa 19 ta dopha no phiyokjakna bagwi bo chaitogwi tongo, tei sara chwng jotono thansa pal baksa khlai chwng bono logi riwi bono barja riwi rinai 2023 election no. Baksa baksa tabuk Greater Tipraland no chajakya, Greater Tipraland sudu mane kok bai simi no wngglak, abo sanai rokno nwng tamo kok kwchana muchung? Abono kok kwchana muchungo je borok tabuk phano borok saimaya kho je bwswk jora tei borok tam jora tei borok je sichaya kho. Chini chwng to je dirgo din prai 25 bosorni je agungno simi no chwng satok putok chwng odhikar manya wngwi phaijak. Chini lai thangnai hapang rokbo chwngno chini jati rokno chwngno naharya, chwngno odhikar riya, chini manthaino riya, chini soktaino riya wngwi borok abo kintu borok abo kaisa onek kisu rajnoti dol tongo je chwngno, chini bubagrano, chini EM rokno jeta kisilwi borok jemon chini Greater Tipraland no borok chajakya. Ani sinimung kisa ri khna. Ani sinimung khe, ani sinimung Dhananjay Debbarma, Central Body ni YTF.